Nah, ini gini udah malam banget Pak RT. Jam berapa kiranya ini? Ya kalau dari jamnya mau kemana sih? Masih di sore. Ora, besok kita sahur siangan. Itu jam berapa sih nih, Bang? Beneran paling jam 11.30, jam 11-an dah. Buset, ini udah malam banget ini. Ya, belum malam, emang kemana sih emang lu emang? Udah dibilangin sahur takut siangan, besok kita. Sahur, emang lu sahur, kayak puasa bae, sahur. Udah puasa, Bang. Jadi kita balik dulu tuh ya. Balik Ngapain gue lu. kita? Soalnya kan ada anu kan lo. Iya. Yalah mulai dah anu-anu bae, yalah ora ada anu ini bulan Ramadan mah. Kayak tersapang banyak hantu sekarang mah. Yalah hantu, abang emang ora pernah dengerin ceramah. Ya, sama drama sih ah. Nah, di bulan puasa itu, Bang, setan-setan dibelenggu. Kata siapa? Pintu neraka tutup, yang buka pintu surga doang. Lah setan mah ora ada. Iya, elah jadi takut sama setan di bulan puasa. Ya setan yang mana? Eh, elah kita mau takut. Ya, Bu Prete ya. Ya, coba lu takut lagi. Iya. Jadi kita balik dulu ya. Ayo, kita Udah, mau, balik nah, lagi kita ya. mau orang penjeri jadi orang. Balik, nanti Lah, belum kita balik puasa lagi ya. Lah, iya udah. Ah, lah. Balik lagi.